Hej, hej, ja was witam bardzo serdecznie, Gelek z tej strony i kontynuujemy naszą rozgrywkę w grze Metro 2033 Redux. Важко описати, що я відчував тієї миті. Я валився з неї від утоми, водночас не міг стримати усмішки. Я впорався. Я доставив послання Хантера до Поліса, і тепер доля моєї станції була в руках значно сильніших, ніж мої власні. Я виконав свою місію. Ей ви, на дрезині! Гусіть двигуна! Не рухатися! Назвіться! Мій фашистин приїхать захопити ваш станція. Ульмане, ти чи що? Пощастило тобі, що Івана Петровича тут немає. Він би твого гумору не зрозумів. А це хто з тобою? Хлопчина з північних кордонів, веду його з чорної. Ну добре, проїжджайте. Patrzcie, jaki olbrzymi ten dworzec. No, dalej nie pojedziemy. Raz, ruszajmy. Ласкаво просимо до Поліса, капітан Краснов. Ви до нас здалеку, так іначе? А звідки саме? А він із ВДНГ. Він що, сам говорити не може? Слухай, капітане, хлопець уперше у Полісі. Тобі краще не знати, через що він пройшов, щоб донести послання Хантера Мельнику. Тому давай без цієї твоєї фігні. Добре, добре, перевдягайся. Ось одяг. Ви можете залишити свою амуніцію тут, нічого з нею не станеться. Ти перепочинь хвильку, Артеме, а я знайду Мельника. Сподіваюся, він не на завданні. Так, Ульмане, не забудь пошкребти собі спинку в хімічному душі. Потрібно деактивуватися. Не забуду, не забуду. Забудеш стопи, а як же? А то двоголові дітки не родяться. Ідіот. Здорово! No tak. Mamy tutaj oczywiście jakąś notatkę. Zobaczmy co. Wpis pierwszy. Odkąd tylko pamiętam, zawsze marzyłem o wizycie w Polis. Ciężkie, beznadziejne życie pod ziemią potrafi człowieka wyczerpać, zamienić go w dzikusa lub bestię. Tylko mieszkańcy Polis umieją wciąż zachować podobieństwo do wielkiej rasy ludzkiej, która w przeszłości władała tą planetą. Polis to azyl dla naukowców, akademików i artystów, tych, którzy na innych stacjach musieli czuć się bezużyteczni. To ostatnia cytadela cywilizacji i kultury. W metrze krążą opowieści o tym, jak światło elektryczne pozostaje tam włączone za dnia i w nocy, tak jak w naszej przeszłości, która nigdy już nie wróci. Polis spełniało wszystkie moje najśmielsze oczekiwania. Obszerna, lśniąca, wyczyszczona do perfekcji. Prawdziwe podziemie, podziemne miasto. Te cztery stacje połączyły się z sobą, tworząc jakby salę starożytnych świątyń, które widziałem w starych książkach. Czuję się tutaj taką niewiarygodną energię. Można wręcz uwierzyć, że ludzkość jeszcze kiedyś powstanie z klęczek. Jeśli w metrze jest w ogóle jakaś siła zdolna obronić wagon przed cieniami, nie mogła zamieszkać nigdzie indziej, tylko tutaj.
No. Я в туалет хочу. Раніше треба було йти, а тепер почекаєш. Ну, тату. Ніяких ну. А, он з дітком розмовляє. Tak patrzę, do kogo on mówi. Tu możemy wymienić amunicję lub kupić. Broń, nie broń. Nalitaj, rozbieraj! Towarzyszu pułkowniku, dopowiadaj! Artem, ja Melnik. Rozpowiadaj. Spec-propozycje, zniżki, najkraści armaty od najkraścich majstrów. To jest młynarz. Усе ясно. Дякую, що зміг дійти. Це майже подвиг. Я скличу термінове зібрання. Тебе запросять на нього теж, і ти йому все розповіси. Усі члени ради, будь ласка, зберіться у залі нарад. Повторюю, усім членам ради прохання зібратися у залі нарад. Проведи хлопця до зали нарад. Ну, то йдемо. Tutaj ładna spluwa, jakaś taka dziwna, patrzcie. Zobaczmy, co jeszcze tutaj jest przez moment. Rozejrzyjmy się delikatnie. Jakieś mapy, nie mapy. Tędy nie przejdziemy. No co ty? Nie, ja zrobię. A u nas jakoś też było. Ну так от хильнули б з хлопцями. Добре так хильнули. Треба ж нове обличчя. Еге ж не повзали вони. Ну вітай, вітай. Що можемо тут купити? Ну неважливо. Словом, не бухались. Пригощайся. Вирішили додати. Тю, то це хіба набухались? Та то ж, мля, додати це за... Проценти. Ну то уйкніймо гарнуха. Ну все, типу, тули далі. Ну так от, пішли додати, а тут, типу, опа! І все в тунелі. Це, мля, ніби я знаю. Зараз мені на руку наступила на виході з корчми, а тут опа. Відач, опізнено вже рухи тут є. По випічі того гарнуха. Ну добре, більше не будемо пити. Ну а що ти так дивимо? 5 набоїв коштує гарнух. Припомінам, що тут валютою в тим світі є власне... Власне са набої. No dobra, jeszcze nie będziemy tu szli. Chwila. Aha, strefa osobliwej bezpieki jakiejś, coś. Coś tu łowi? Nic z tego nie rozumiem, no ale dobra. Tu ktoś śpi. No więcej tu chyba nic nie jesteśmy w stanie zrobić. Idziemy tutaj, na to spotkanie. Неймовірно. Артеме, не вірю, що Рада відмовилася допомогти твоїй станції. Мені просто соромно за їхнє боягузтво. Але Поліс ще не все метро. Є інші люди, які стануть на захист метро від чорних. Слухай мене уважно. Мисливці виявили ракетні бази, що збереглися в Московській області. Може, нам вдасться привести одну із них до ладу і завдати удару по лігву чорних. Мої розвідники виявили, що схоже недалеко від ВДНГ. Біда в тому, що запустити ракети можна тільки з командного центру, який розташовано десь у Д-6. Але де саме, ми не знаємо. Але ми хоча б знаємо, де шукати інформацію про це. Над самим полісом, на поверхні, стоїть велетенська бібліотека. Це дуже небезпечне місце, але в ній є таємний військовий архів. Нам треба туди потрапити. Ти піднімешся просто звідси. Я піду вперед. Доберися до входу в бібліотеку, я чекатиму тебе там. Так, і ось ще. Повертатися ми будемо не сюди, а одразу на базу Спарти. Мої люди зустрінуть нас там. Oho. No nie, my jeszcze od razu nie chcemy tam iść, bo tutaj widzę, że mamy
kolejną notatkę. Przeczytajmy ją sobie. Kto jest autorem tego głupiego i nadętego powiedzenia, że wraz z siłą otrzymuje się też odpowiedzialność? Myślałem, że polis to najpotężniejsza siła w metrze. Strażnicy uzbrojeni po zęby, nieprawdopodobna estyma wśród wszystkich frakcji i stacji, nieprzebrane zapasy żywności, amunicji, bogactwo i dobrobyt. Polis to oś wszechświata. Najwyraźniej jednak to centrum nie przejmuje się ani trochę losem jakiejś stacyjki na peryferiach. Rada nie chciała nawet marnować czasu na wysłuchanie nas. Gdy z oporami zgodzili się w końcu na to, ograniczyli się do przybicia pieczątki, odrzucono na rozpaczliwej prośbie wagonu o pomoc. I odrzucono w ten sposób nie tylko moją prośbę, przecież wraz ze mną składa ją Miller, dowódca stalkerów. Myślałem, że to koniec, gdyby nie Miller i jego ludzie, stalkerzy nie bez powodu zwani są zakonem. Tworzą prawdziwy zakon rycerski, państwo w państwie, braterstwo ludzi związanych z przysięgami, które cenią ponad własne życie. Stalkerzy poprzysięgli chronić mieszkańców metra przed każdym zagrożeniem bez względu na to, jaką zamieszkują stację i w co wierzą. Okej, czy tu jeszcze coś mamy? Chętnie bym się jakoś wyposażył w jakąś może amunicję. Nic tu nie ma. Myślałem, że skrzynka kryje dla nas jakąś niespodziankę, ale okazuje się, że nie. No cóż, nie zostaje nam nic innego, słuchajcie, jak ruszyć w drogę, bo tutaj już drzwi nam się za nami zamknęły. No dobra, idziemy. Рішення Ради стало для мене ударом, але план Мельника подарував мені надію. І ось знову я вирушав нагору, у місто, шукати секретний командний пункт. Окей. То są zamknięte drzwi za nami. O, musimy niestety maskę założyć. Nie ma inaczej. Troszeczkę mało amunicji tutaj ja widzę, że mamy. No ale co zrobić? Słabo, że nas nie wyposażyli w nieco więcej tutaj. No ale damy radę, nie? No zaczyna się. Jakby ktoś nie wiedział. Czy ja tu coś widzę, jakąś linkę? Nie, to są jakieś artefakty w grze. Myślałem, że tu jest jakaś pułapka przez moment, ale chyba i wy ją żeście zauważyli, jeżeli wielka YouTube nie zmasakrowała jakości nagrania. Tutaj ktoś leży, ale jeszcze my się tutaj rozejrzyjmy. Nie, tu więcej nic nie ma. Dlaczego on... Aha, bo zmienił maskę na inną, dobrze. Nie wiem, co tutaj zostało dodane, bo nie zauważyłem, żeby cokolwiek w ogóle. Nie lubię, powiem wam, wychodzić na takie odkryte tereny, bo to jednak, no, widzimy tutaj latają te demony całe. No ale co zrobić? Nic nie zrobimy. Tu mamy kolejną notatkę. I nie tylko, ale przeczytajmy notatkę najpierw. Wpis pierwszy. Stalkerzy nazwali swą bazę Spartą, a siebie samych nie wiadomo, czy dla żartu, czy poważnie, Spartanami. W każdym razie to do nich pasuje. Wolą zginąć, niż się poddać. Poza tym są nieliczni, podobnie jak ich duchowi bracia z przeszłości. Każdy z nich jest wytrawnym wojownikiem, wartym 10 zwykłych żołnierzy, ale nie mają dość ludzi, by prowadzić regularną wojnę lub przeciwstawić się Legionom Cieni. Dlatego właśnie plan Millera to jedyna opcja. Znaleźć nadal działającą wyrzutnię pocisków i zetrzeć gniazdo cieni z powierzchni planety. Jeśli się uda, ocalimy metro i moją rodzinę. Moją rodzinną stację. Przy minimalnych stratach plan wydaje się doskonały, chociaż nie mogę się pozbyć dziwnego uczucia,
że jest w nim jakiś słaby punkt, coś jakby nie stykało. Wciąż prześladuje mnie wrażenie, że popełniamy błąd. No tak. Oj. Tu są latające stwory, potwory. Jeszcze przebiegniemy tutaj, w tą stronę. Czy tutaj gdzieś w zakamarkach czegoś nie ma? No dobra, tu chyba więcej już nic nie znajdziemy. Musimy iść dalej. Chyba tędy sobie przejdziemy, patrzcie. Nie do końca wiem, czy to dobra droga. O, automat telefoniczny, patrzcie. Kiedyś takie podobne były w Polsce. Ale podobne, bo nie były to takie same. Tu jakiś samochód opuszczony. Kolejny. Nie wiem, czy ja dobrze idę. Może. Oj! Jakiś lód, który się załamuje pode mną. Oj, nie! Co on mi tutaj chce zrobić? Czekajcie. Muszę tutaj chyba wiać, wiecie? Oj, nie, złapał mnie. Może gdzieś nas w jakieś sensowne miejsce chociaż przeniesie, albo i nie. No nie, chyba już po nas. Jesteśmy w wodzie. A nie, jednak udało się gdzieś nas przemieścił, nie wiem gdzie. No nie, no patrzcie, kurczę, walę w niego. Ojej, jak będę tak amunicję marnować, to po prostu będzie słabo. Czekajcie, którędy ja mogę tutaj przejść, bo już sam nie wiem. Tędy chodźmy, może tu jest niby ta biblioteka gdzieś? O której była mowa, nie wiem. Zaraz się okaże. Chyba niekoniecznie. Jakiś zapis gry był przez chwilę. Oj! Dobra. Nie wiem, gdzie jest wejście, słuchajcie. A tam... O kurde, tu znowuż jest. Słabo. Musimy wiać, patrzcie. No tak, nie mamy już. Dobra. Czekajcie, co my tu mamy, jeśli chodzi o... Aha, czyli dwie takie same spluwy. No nic, podładujemy może to. Trochę amunicji mało. Tu jest jakiś safe, ale no niestety jest zamknięty. O, jeszcze filtr trzeba wymienić. No nie, naprawdę? Będziecie teraz wszyscy, kurczę, ze mną walczyć? Czy ja tutaj mam to? Bo ja nie chcę z nimi walczyć. No niestety zabili nas.
Oj. To się sypie, patrzcie. I którędy tu mam wejść, skoro wszystko pozamykane? Kolejny leci, no nie. Kolejny. A już amunicji nie mam, pięknie. Pięknie, po prostu pięknie. No i co? No nie, no po prostu.
Nie rozumiem do końca, dlaczego gra wystawia nas na takie zagrożenie. Nie wiem, gdzie mam uciekać w tym momencie, czy chować się za niego. Nie mam żadnej amunicji, przypominam. Chociaż chyba coś żeśmy wzięli teraz, albo i nie. No niestety nie. No to mogę tylko wiać niestety. I korzystać z apteczek, które też już mi się kończą. Porażka jakaś. А ми вже хвилювалися. Пам'ятаю, що треба робити. Ну, пам'ятаю, тільки для чого тіле то тривало? Вони десь під головною залою. Гаразд, досить морозити собі брудні. Ходімо всередину. При такій ілості амуніції, курча, то тут... Я вже бом давно тут вшед. Хлопці, за мною. Данило, ти на трьомі. Ми за цим вам підемо подивитися. Чи ж тебе вже маска, мама, і пара набої. Так, здається, все тихо. Демон тут впадł. No, kurde. Довго нам не протриматися. Добре. Może przy okazji coś znajdziemy. Notatka. Czytałem na okrągło wszystkie książki, jakie były na stacji, dopóki się nie rozpadły. Zawsze pierwszy pędziłem do handlarzy powracających z odległej stacji, aby móc kupić od nich tę parę zatłuszczonych tomików, nawet jeśli nikt inny się nimi nie interesował. Czytałem wszystko, cokolwiek wpadło mi w ręce. Gdy żyjesz 60 metrów pod ziemią, książki stają się jedynym oknem na świat. Otaczałem książki prawdziwym kultem, więc nie trudno sobie wyobrazić, co poczułem na widok wielkiej biblioteki. Królestwa wszystkich ważnych książek, jakie napisano w historii ludzkości. Nie wolno mi jednak zapominać, po co tu przychodzę. Jeśli pozwolę sobie na słabość i zacznę przeglądać te przegniłe i zapleśniałe woluminy, biblioteka mnie pochłonie bez reszty i na zawsze. Bardzo cenna uwaga dla tych, którzy lubią czytać książki. Nie wolno przeginać, bo to niestety... O, tu mamy kolejny safe. Dobra, idziemy na górę. O nie, no tu jeszcze znowuż są... O kurczę, co to mi się dzieje? A, tu jakieś węże z góry, patrzcie. Mnie atakują. Tego jeszcze nie było. Ten ładunek od niego, ale widzę, chyba to niemożliwe. Dobra. Może szybko przebiegnijmy sobie tędy. Oj! Coś tu było, nie wiem co. Czy
Czyli to jest to samo. Dobra, spróbujmy zamienić na tą dwururkę. O, to już lepiej trochę. Czy to ma sens strzelanie do nich? Może i ma. Na początku miałem wątpliwości. Oj, tu coś było. Okej, okay, parę kulek. Dobra. No co, nie mogę przez takie drzwi przejść? Które są zresztą rozwalone? O, dziwne to trochę. No. Czy ja tędy się teraz wydostanę? Pytanie. To dalej żyje. Rzucić, może te drzwi rozwalimy w jakiś sposób. No niestety, chyba żeśmy ich nie rozwalili. Tu jest podparte tym, patrzcie. Może trzeba w to strzelić? Tak. Ale co mi dało strzelanie, skoro ja nie mogę się teraz wydostać? Wcale to nie jest żart, bo ja nie mogę stąd wyjść. A, tu wy jesteście, dobra. Uff. Oj, co ja zrobiłem? Chciałem kucnąć. Znaczy, chciałem wstać z... O, właśnie, z takiej pozycji. A ten wąż znowu szorzył, no nie. Ojku. Dobra. Czyli to było celowo zaprojektowane. Taka pułapka. O nie, no proszę. To zamknięte. No naprawdę, teraz książki będziecie oglądać? No nie wierzę. Dobra.
Nic to nie dało. Też zamknięte z tej strony, no niestety. Tu też zamknięte. No nie wierzę. To piszczące. Zestrzelić chyba trzeba w to. O, proszę. Nie zadziałało. Oni to otworzą? Ta to skończy się kiedyś czy nie? No proszę, kopnął nogą i otworzył, ja nie mogłem. Tak. Pewno раніше це виглядало дивовижно. Бібліотека. Артем, слухай уважно. Бібліотекарі – одні з найнебезпечніших істот у світі. Якщо, боронь Боже, зустрінеш одного з них, ні за що не нападай. Але й тікати не можна. Вони мають одну властивість. Допоки ти дивишся їм у вічі, вони тебе не чіпатимуть. Якщо покажеш спину, тобі гаплик. Якщо вони починають нервувати, відходь спиною, але дивися йому у вічі. І не стріляй, бо це буде останнє, що ти зробиш. No okej, dobrze. Czyli musimy patrzeć mu w oczy. To chyba o to chodzi, o te stwory. O, patrzcie, porwał go, no niemożliwe. Ale motyw. No nie, zostawił. Myślałem, że go zabrał. Мені треба віднести його до поліса. Пробачила мапу, далі шукатимеш сам. Ось, схема приміщень. Вхід до військового архіву знайдеш на першому поверсі. Пройди через двері. Добре. Які вбіг бібліотекар. Мало часу залишається. Скоро ніч. Знайди архів. Добре. Повернуся тільки на зможу. Окей. Najpierw przeszukajmy te pomieszczenia. Czy tu coś znajdziemy? Czy tutaj zerknijmy?
Czy coś się nie kryje? Tym razem nie. Dobra, na górę. Tędy, na tą drugą część. Czy tu możemy wskoczyć? Nie. Wskoczyć się nie da, ale może się tędy da obejść jakoś. O, właśnie w ten sposób. Dlaczego ja tu nie mogę wejść? O, udało się, trzeba było kucnąć. Dziwne to coś. Świecące, jednocześnie nieświecące. Зазирнути йому просто у вічі, у прямому значенні цього слова. To w tym odcinku byłoby na tyle. Dzięki za to, że żeście dotrwali do końca. Tych, którzy jeszcze tego nie zrobili, zachęcam do subskrybowania, lajkowania, komentowania. No i do kolejnego. Nara, cześć!